ючюн. Ха, боллукъду, боллукъду. Фитирни эгеч ючюн, къарнаш ючюн, къалгъан, къайдам, джууукълары ючюн берирге боллукъмуду деб сорулгъаны, боллукъду, алай айтсанг да хата джокъ. Джылны ичинде бармы, Мухаммад? Аны ючюн бериле. Огъай, адам оразагъа джаны джетсе, анга бериле джангыз. Оразаны аллында ауушхан адамгъа берилмейди. Именно джаны оразагъа сау кирсе, болду. Фитир берилгени уллугъа да, гитчеге да, сабийге, къартха да. Анасыны къарнында 4 айы болуб кирген эсе оразагъа, ол да джаны киреди ичине. Анга да фитир садакъа берилген этеди. Энди Абу Ханифаны кесини айтхан затларында башхалыкъла барла, аны юсюнден общий мазхабда айтханыбыз алайды. Абу Ханифа кесини айтханы, фитир, дейди, берилгени нисаб кимде бар эсе, ол бериледи, дейди. Нисаб не затды? Зекят берилирге ким тыйыншлы эсе. Абу Ханифаны мазхабында зекятны Абу Ханифа радияллаху анху экиге бёлген. Бири алтыны бла нисаб, бири да кюмюш бла нисаб болады. Алтын бла нисаб ол 86 грамм алтын болады. Кюмюш бла нисабы, эсимде къалгъаны, 200, не? Почти 500 грамм джокъ. 500 грамм болады. А, почти. Кюмюш бла? А, ну, алай, неме, мен эсимде къалгъан 200 да болай билеме. Ну, алай эсе 500 грамм болсун, сёз ючюн. 500 граммда экисинден бирин сайлагъан этеди. Ол себебден Абу Ханифаны айтханы, нисаб берирге къарыуундан бар эсе, нисабы болгъан адам бар эсе, зекят берирге мадары болгъан, ол береди фитир садакъаны деб, алай айтады. Амма общий мазхабда уллу да, гитче да, барысы да, джаны саулай немеге кирген, оразагъа кирген, ала фитирни тёлеген этелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Ибн Аббас айтады, Файгъамбар алейхиссаламны юсюнден, Аллаху Тааланы келечиси фитирни фарз этген, дейди. Тухратан лил саим, ол ораза тутхан адамгъа тазалыкъ болурча, эм да ол терс сёлешген яда заман бошуна ашыргъан, анга да кечмеклик болурча. Сора, дейди, джарлы адамгъа да шукур болурча, ким, дейди, айт намазгъа дери бергени болса, ол фитир зекятды, дейди. Ким айтдан сора берген болса, ол садакъаладан бир садакъады, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Фитирге саналмайды. Адам фитирин бермесе, садакъасы, тутхан оразасы кёк бла джерни арасында къалады, деген саллаллаху алейхи ва саллам. Фитирин тёлеген болса, ол сагъатда кетеди, неме, оразасы. А фитирин тёлемесе, оразасы не къабыл болмай, не ызына къайтмай, ол халда тургъан халын айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол долг болуп тургъанлай бла, уллу ауур долг болгъан къалай тёлейди? Фитирни? Энди ма тёрт мазхабда да фитирни не къыйын эсе, къыйын зат да ауур тюлдю. Фитир ол 200, 200 сом, айына, бир айгъа 200 сом бериледи. Ол себебден аны чыгъаралмазча болса бермейди. Аллай бир джокъ эсе да, ол сагъатда ол бойнуна, ол тешиледи аны. А ол немеси болгъан адам ауур борчлагъа кирип, иш этип, этмегенлей, иши аллына бар деп умут этип, иши болмагъанлай, борчлагъа кирип къалгъан болса, аны тёлеялмаса, анга зекят берирге да болады ол адамгъа. Зекятны ачхасындан анга берирге болады, Аллах айтса. Ол ма алай болуп, тюкеннге долглары болгъанла бар да, тёлеялмай къагъытда турады. Аланы джапса къалай болады аланы орнуна? Ол, то есть, тёлеялмай тура эсе, ол да, хо, ол да неме экен. Тюкенчи да тюнгюлюп турады, то есть, джанында. Хо, хо, бек аман. Ол. Ол ма фидияны да гьытха дери берирге керек. Фидияны гьытдан сора берсе да хата джокъ, но гьытха дери берсе иги да, Аллах айтса. Гьытха дери берсе. Оразагъа дери бералмайды да, адам ана, мен сабайын туталмай турады да, ауруп турады да. Эндиги оразагъа дери, джылгъа дери ай этип берип барыргъа боллукъму? Боллукъду, Аллах айтса. Боллукъду, фидияны ачхасын Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам гьытха дери деп чек салмагъанды анга. Фидияны игиси айны аллында берип къойса игиди. Ол туталмазча болгъан эсе, неда айны ичинде бёле-бёле, кюн сайын берип барса да боллукъду. Сёз ючюн, кюнде 250 сом джазылгъанды да. Аны хар кюн сайын ауур тиймезча, кюн сайын ол кюнде чыкъгъанын берип барса да, ол да боллукъду. Чыгъарып бир, барын да бирге береме десе да, ол да боллукъду, Аллах айтса. Сагъатда бералмай къалса, андан сора кесекден береме десе да, ол да болады. Зекятны оразада, зекятны 2 айны ичинде бериледи. Сёз ючюн, башха заманлада чегип, джыл, хаули дейди да, анга, джыл ётсе, зекят алай бериледи. Не Раджаб айда, неда Рамазан айда. Эм ашхы заманла алалла. Башха заманлада берирге болады деб айтханла бар. Только анда условиясы неди? Ол сен берлик джылдан, берлик айынгдан саналыргъа керекди эндиги джыл. Бир джыл ётерге керекди алайдан. Сёз ючюн, Рамазандан ётдю да, Шаууалда санайса. Шаууалда санай эсенг, кетген джыл Шаууалдан башланыб, джыл ётерге керек болады алай. Не? Джыл ётерге керек. Хо, джыл ётерге керек болады ол рысхысына. Хаммат, адамны машхылында ауругъаны бар. Тутаргъа кюрешеди да, тёрт адам аман болуб къалама деб тутмайды. Киши айтмагъан, врачха да сормагъан. Ол кеси чалай да, сорургъа керекди. Сорургъа керекди, нек десенг, хар адам кесини ишинден хапарлыды да. Биз врачла тюлбюз, биз билмейбиз. Ауругъаны ол игими болады, аман боладымы да билмейбиз. Ол себебден врачха соруб, мени чотум былай деб къараб, сора врач, исламда алай айтылады, муслиман врач болсун деб айталла кёбюсю. Муслиманлы болуб, сёз ючюн, муслиман болмаса, ол оразаны багъасын ангыламагъан адам, сеннге не керек, тутма деб къояр, ол, сёз ючюн. Аллай бир къоркъуу болмай тургъанлай. Ол себебден муслиман врачха соруб, керти къоркъуулу эсе аны ораза тутханы, ол сагъатда тутаргъа джарамайды сеннге деб айтхан этеди. Алайса уже тутмайды, алайса. Амма болады да, сёз ючюн, ораза тутама дегенлей, бир къауумдан къан чыгъады, неме чыгъады, къайдам, инджилтеди, къыйналтады. Ол халгъа келсе, ол уже кеси кесин ауругъанын ангылагъан этеди. Кеси кесин ауруб, ол ораза туталмаз халгъа келгенин ангылагъан сагъатда боллукъду анга тутмай къояргъа ол кюнлени. Но игиси врачха соруб этерге керекди. Тутаргъа боламыды анга, огъесе тутаргъа болмаймыды? Тиширыу къабырлагъа барыргъа боламы? Болады. Болады. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, эм сагъатда ауаз айтханла кёбле, ол джарамайды, алайды, былайды, тел хапарладан кёб сёлешелле. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам мурат этмеген затларын ары буруб, тиширыуланы къабырлагъа джюрютгенлери алай болсун, былай болсун деб, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханы, ол къабырлагъа келиб къычырыкъ-сыйыт этгенле, иш этиб. Былай, алай этгенлени юсюнден айтылады. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Айшагъа юретген экен. Айшагъа айтхан экен, къабырлагъа киргенинг болса, «Ассаламу алейкум дара къаумин муъминин. Инна иншааллаху бикум лахикъун», деб, ол сёзлени айт деген Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Айшагъа айтады. Тиширыула къабырлагъа кирирге джарамаса, Айшагъа юретирик тюл эди саллаллаху алейхи ва саллам аны. Айшагъа кирген сагъатынгда алай айт десе, тиширыула къабырлагъа барыргъа эркинлиги болгъанын айтхан этеди. Экинчиси, тиширыула кеслерин къабырлагъа джюрюрге илешдирмезге керекли. Кюн сайын джюрюб тургъанла болалла. Адам ауушса, къыз да ол биринчи заманлада тиширыугъа джюрюб тургъан иги тюлдю кюн сайын. Амма биргесине джёнгери бла, эр киши, къарнашы, атасы, джашы, неда баш иеси биргесине болгъан сагъатда, ол сагъатда хата джокъ, барсын. Анда не ючюн айтылынады? Къабырлагъа эр киши болсун деб. Нек десенг, къабырлагъа баргъан сагъатда башха эр кишилеге тюртюлген сагъаты ючюн айтылынады. Тиширыу кеси барыргъа джарамайды деген хапар тюл. Именно къабырлагъа кирген сагъатда башха эр кишиге джангызлай тюртюлюб къалмасын деген магъанада айтылынады. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юй бийчеси, билесиз, юйюнде юч къабыр болгъан. Кимле? Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Абу Бакр. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам асыралгъан сагъатында кесини юйюнде Айша радияллаху анха, Аллахдан разылыкъ анга болсун, джаулугъун къысмагъанды. Абу Бакр асыралгъанда да джаулугъун къысмагъанды. Нек? Пайгъамбар алейхиссалам юй бийче, баш иесиди, Абу Бакр да атасыды. Умар асыралгъандан сора башындан джаулугъун тешмегенди. Адамны саулугъунда къалай уялгъан эсе, ёлгенде да алай уялгъан. Аллахдан разылыкъ анга болсун, Айша радияллаху анха. Ол себебден тиширыуланы къабырлагъа барыргъа джараймыды? Джарайды. Ёлюкню къачын къалай кёрюрге керек болгъанда Айша кёргюзтген экен. Аллахны разылыгъы анга болсун. Мухаммад, ол энчи этгенимиди Айшаны, или хар тиширыугъа да алай? Ол белгилидир, белгилидир. Башха, энди Айшаны этген хукмусундан алыб кёб адам тиширыу къабырлагъа кирген сагъатында, асламысы айтханлары, аураты джабылыб кирирге керек дейди. Эр кишини саулугъунда уялгъанча, ёлгенинден да уялыргъа керек болады. Аны айтханла. Айша радияллаху анха да Умар саулугъунда къалай къысхан эсе башына джаулукъ, Айша радияллаху анха, Умарны къатына ёлгенинден сора келгенде да джаулугъун къысыб келгенди. Аллахны разылыгъы алагъа болсун. Ол къычырыб джылагъанларына? Къычырыб джылагъанларына Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, аланы юсюнден ауур хадислери барды, Аллахны саламы анга болсун. Иш этиб этгенлени юсюнден. Иш этиб этгенле, ала къачытырама, джаннетге къоя эсенг, джаннетни ийисин ангыларыкъ тюлдю деб, эсимде къалгъан хадис алайыракъ айта эди, энди алайын аджашдырмайым, сёз ючюн. Амма ауур айтханды аны юсюнден. Ол иш этиб, сёз ючюн, бусагъатда кюеле джырлагъанла барла бизде. Адам ёлген болса, специализированный къатынла барла. Аны чакъырыб келиб, анда тюрлю-тюрлю назму халда джырлагъан этиб, джылагъан этелле, кюе этелле, айтыргъа. Ол затла керек тюлле. Джарамайды алай этерге. Омар. Къызлары ма ёлгенди, алай, мен бармагъыз дейме, ала джыламазбыз дегенле. Аны айтханым. Джылагъан, джыламай болмайды. Джыларгъа джарамайды деб айтыргъа джарамайды, джамагъат. Былайгъа кес бёлюрге керекди. Сарын тартхан барды, джылагъан барды. Сарын тартхан, ол кийимин, башын джыртыб, къычырыкъ-сыйыт этиб, сен бизни кимге къоюб бараса, къайры кетиб бараса, сеннге соргъан этген къайры кетеди. Аджалы келгенди да кетиб барады. Аллах буюргъанды да кетгенди. Къайсы да сюйюб кетиб баргъанды. Ол аджалы келеди да кетеди. Ол себебден Аллахха асы болгъан затны айтыргъа джарамайды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашы Ибрахим ауушханда да Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан экенди: «إن العين لتدمع وإن القلب لتخشع، وإنا على فراق إبراهيم لمحزونون». Кёз да джылайды дегенди. Джюрек да эзиледи дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Биз сени айырылгъанынга, сен бизден айырылгъанынга мыдахбыз, дейди. «ولا نقول إلا ما يرضي الله تعالى». Алай болгъанлыкъгъа, Аллахны разы этмеген башха затны айтмайбыз, деген. Аллахны разы этмеген затны айтмайбыз, дейди. Айтхан сёзюбюз Аллахны разы этген затны айтырыкъбыз, дейди. Къайры кетиб бараса, нек къойдунг бизни, аллай зат, аллай джокъ, Аллах бергенди да, Аллах алгъанды. Ол затланы айтса, хата джокъду. Умар ибн Хаттаб радияллаху анху чырт да кишини джылатыргъа къоймагъан. Эркинлик бермейди. Не эр кишини, не тиширыуну. Джыламагъыз, джыласа дегенде, мёлекле ёлюкню ургъан этелле. Сенмисе аллай сыйлы, сенмисе аллай багъалы болгъан, дейди. Сени ызынгдан былай сарын тартыр ючюн деб, мёлекле, дейди, ургъан этелле ол адамны, дейди, ёлген адамны. Сора ол хадисни эшитгенде Умар ибн Хаттаб эркинлик бермеген джыларгъа кишиге. Сора Айша радияллаху анха айтады, Умар аджашхан этесе былайда деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол хадисни айтхан сагъатында ол гяуурлагъа айтханды, дейди. Гяуур болуб дуниядан кетиб баргъанны багъасы къалмайды. Ызындан къалай джыласанг да, аны барлыкъ джолу белгили болады. Аллах бла сакъланайыкъ, джаханимге барлыкъ адам. Сора аны ызындан тарпылыб джылагъанда да магъана болмагъанын айтады. Амма, дейди, муслиманланы ызындан джылагъанны Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этгенин кёрмедигизми? Ол этгенин кёрмедигизми? Бу этгенин кёрмедигизми? Деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сёзлерин айтыб, Умарны айтхан сёзюн терсге чыгъарады Айша радияллаху анха. Бир къауумла ташлача къатдырыб тургъуз дейле. Керек болмайды къатдырыргъа. Аллах сени джюрегинге такъырлыкъ берген эсе, ол джазыкъсынмакълыкъны магъанасы. Аны кёргюзтюрге хата джокъду, кёзюнден джыламукъ чыкъгъаны. Не да артыкъсыз да тиширыу ол затха бек чувствительныйди да. Аны джылагъанда хата джокъду, сарын тартыргъа джарамайды. Сарын тартыб, къычырыкъ-сыйыт этген, джаулугъун джыртхан, кийимин джыртхан, ала джарамайды. Не ол кюеле окъугъан, джырлача алай баралла. Аны былай бир уста къурай билелле, былай сходу къурайды кеси да, андан юйюнден хазыр болуб келмейди да, былай бир-бири ызындан вдохновление болады былай да. Аллах кеси тюзетсин. Поэтому хар затны кесини орну барды. Орнундан ары тайдыргъан затынгда ол терсди. Амма орну болгъан затда анда хата джокъду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханлай, кесини джашы ауушханда да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кёзлеринден джыламукълары чыкъгъан экен, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сахабалары ауушса да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кёзюнде джыламукъларын тыялмагъан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сахабалары ауушхан сагъатда да, немени, Хамза ауушханда да кёзлеринден джыламукъларын тыялмай эди, асыры джылагъандан. Анасыны къатына келгенде, Аллахны саламы анга болсун, кёзлеринден сабий къалай джылай эсе, алай джылай эди, дейди, сахабалары. Кёзлеринден джыламукъларын тыялмайын. Нек десенг, анасына талпыгъан экен, сюйген экен анасын. Сагъатда уа джарамайды деб къысыб тургъан, ол да терсди. Сарын тартхан да терсди, джарамайды деб айтхан да терсди. Экисини орнун тутаргъа керекди, Аллах айтса. Аллах Таала хайырлы этсин тутхан оразабызны. Амин. Аллах Таала, энди бир таравих къалды. Аллах Таала ким иман бла, Аллахдан умут излеб, ким къылгъан эсе, алагъа бизни да тергесин Аллах Таала. Амин. Аланы ичинде болуб, Аллах Таала ким гюнахларын кечген эсе, бизни этген дыгаласыбызгъа къаратмай, кесини кенг рахматы бла, кесини кенг джазыкъсынмакълыгъы бла къараб, гюнахларыбызны да кечиб, кесини рахматы бла бизни бу сыйлы айны ичинден таза халда чыгъармасын Аллах Таала кеси берсин. Тамам мен болуб болмазма да, болмасакъ да, дуаладан унутмазсыз. Аллах Таала кеси этген дуаларыгъызны къабыл этсин. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.